Bones, play presta, bienveníos a otru capítulu más de La Xugá de Pelayo. Güei tamos equí grabando con un equipu del que, pues, no me sé ni el nome ni de dónde son. Ye broma, tamos equí grabando con Unión Club Ciares. Entamamos. Esti equipu xurge de la unión entre el Blanco Val y el Fortuna. El so primer fechu históricu ye l'ascensu na temporada 1964-1965 a la tercera división del fútbol español. Pero, desgraciadamente, na siguiente temporada, el club desciende de categoría. Nes temporaes 2001, 2002 y 2002-2003, el Ciares llogra dos ascensos, dende Primera Rexonal hasta Tercera División. A mediaos de los años 2000, el Unión Club Ciares atraviesa una etapa bastante turbulenta na so reciente historia, polo que intenta, de cualquier forma, llograr la unión con la Sociedad Deportiva Llano 2000 y con el Club Deportivo Manuel Rubio, equipu que xuega cerca del Estadio de la Cruz. Pero todo ello ensin éxitu algunu. Na temporada 2011-2012, una nueva directiva llega dende l'horizonte, formá principalmente por exxugadores, aficionaos y diversos amigos que siguen llaman a la Unión Club Ciares. Con la so llegada apuesten pol fair play financieru, la participación del hincha y un cambiu radical del actual fútbol modernu o de negociu, pasando al fútbol popular. La xestión d'esta nueva directiva pasó a ser asamblearia y participativa, asemeyada a otros equipos como el CAP Ciudad de Murcia o el FC United de Manchester, Inglaterra. Tán mui venceyaos a la Federación d'Accionistes y Social del Fútbol Español. Nel añu 2014, el Unión Club Ciares xuega la so primera fase d'ascensu ante el Águilas Fútbol Club de Murcia. Pasen de ronda, pero caen na siguiente ronda contra Tribal Valderas. Dende esa fase d'ascensu, el Unión Club Ciares ye'l club más veteranu na categoría, xugando 13 temporaes dende 2003. Y hasta aquí un nuevo capítulo de La Xugá de Pelayo equí en Play Presta, y aprovecho pa animavos todos a venir a la Cruz a animar a un club modestu y mui amigable, l'Unión Club de Ciares. ¡Vémonos! Bueno, pues esto del Ciares prestóme, ¿eh? Tendré que venir más a velos equí na Cruz.